Ech géing ganz kuerz just vläit eng Anekdot wëllen zielen, wéi et derzou komm ass, dass den Internetsite vun eiser Gemeng an eben a 4 Sproochen an eben och komplett op Lëtzebuergesch gemaach ginn ass. Dat geet eigentlech schonn op 2012 zeréck, also scho bal 14 Joer. Ech war du ganz jonke Schäffen hei an der Gemeng an ech war fir d'Integratioun zoustänneg. An ech wollt onbedéngt, dass mer eis wichtegst Informatiounen och géingen op Englesch erausbréngen. Mir haten deemools, sou wéi all d'Gemengen u sech, Däitsch, Franséisch als zwou Amtssproochen, wou déi meescht wëssen, wéi ee se schreift. An ech hunn awer geduecht, deemools hate mer, jo, ëm 80 Nationalitéiten, haut leie mer no bei 100. An enger Gemeng vu sou ville Nationalitéite muss een och kënnen déi Haaptinformatiounen op Englesch kréien. Dat war u sech den Ausgangspunkt. Ech war deemools bal. Erschloe gi vu verschiddene Leit. Kéint dach net sinn, datt eng Gemeng lo wéilt op Englesch kommunizéieren, dat wär keng Amtssprooch. An do si ganz interessant Diskussioune lassgaangen. A wéi ech du fréi geléiert hunn an der Politik, datt ee misst Kompromësser maachen, do hat ech ganz séier eng Propos fir e Kompromëss. Ech sot, mir maachen dann Lëtzebuergesch, Däitsch, Franséisch an Englesch. Mir maachen also déi dräi Amtssproochen an nach Englesch derbäi. Da ka kee soen, Englesch ass keng Amtssprooch, dat ass richteg, mee mir hu jo déi dräi Amtssproochen, da kënne mer och nach Englesch derbäi maachen.